Byenveni, bonswar pour nou bilten nouvel an Kreol pour sa Merkredi le 3 Avril. Nou vwar bann gran tit. Lasanble Nasyonal in vot kont en mosyon gouvernman pour tir prozedlwa lo revizyon saler travayer sekter piblik devan Lasanble Nasyonal. Tyermenn Lotorite Por in dir ki napa rezon pour Sesel enkyet lo rapor ki gard lakot Letazini in fer sorti lo ki Sesel pa en por ki pe mentenir bann mezir efektiv kont teroris. Lepap Franswa pou vizit bann zil Losean Endyen sa lannen e pou annan en delegasyon Seselwa ki pou al rankontre li Moris ansanm avek Monsenyer Denis Vieux. Lotorite Lasante Mozanbik in konmans en kanpanny vaksinasyon kont kolera. Nou nouvel an detay aprezan. E nou konmans nou bilten avek sesyon Lasanble Nasyonal ozordi. En mazorite manm Lasanble Nasyonal in vot kont en mosyon pour abandonn sa prozedlwa lo saler bann travayer sekter piblik. Mosyon ti propoze par dirizan zafer gouvernman dan Lasanble, Charles De Commarmond. Bann manm LDS ti vot kont mosyon Msye De Commarmond e parti US ti vot an faver. Sa i vedir ki sa prozedlwa lo saler bann travayer sekter piblik i reste touzour devan Lasanble Nasyonal. Sa kestyon lalwa lo saler travayer servis piblik pe kontinyen diviz Lasanble Nasyonal parey in leka pandan sa de trwa semenn ki'n fek pase. Bomaten, dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Charles De Commarmond, ti anonse ki i pe retir sa prozedlwa devan Lasanble, e sa i swiv piblikasyon en regilasyon oubyen SI dan Gazet Ofisyel, baze lo lalwa 2013 konsernan logmantasyon saler, ki vedir ki sa nouvo prozedlwa ki ti'n prezante i nepli valab. Swivan lanons Msye De Commarmond, Speaker Nicolas Prea ti dir ki en tel mosyon i bezwen ganny segonde e en vot i pran lo la. Msye De Commarmond ti refize e dir ki i annan presedans kot prozedlwa in senpleman ganny retire dan lepase san ki zot bezwen pran en vot lo la oubyen fer deba lo la. Pandan sa lesanz ki ti swiv, Speaker ti dir ki dan bann ka kot prozedlwa in ganny tire, ti annan konsansis. Dan sa ka, napa okenn konsansis. Zot reste divize e ankor enn fwa, i ti koz lo lenterferans dan bann travay Lasanble Nasyonal. Mon pa anvi al dan sa direksyon kot pour mwan anmenn ankor en wedge petet ant mon lofis avek lofis Prezidan. Me mon santi lafason ki keksoz in ganny fer, in vin en serten enterferans dan travay Lasanble. Mon dir sa akoz Bill ziska yer nou ti ankor pe diskite dan ABC, e sete selman dan ABC ki en manm ti alert nou pour dir deza dan nouvel en SI in ganny anmennen, ki Bill, ki pozisyon Bill, Bill i ankor devan the House for debate, continuation of debate, e en SI in ganny anmennen. Executive in deside pour anmenn en SI ki bliy sa Bill. Si en SI ti kapab ganny fer in the first place, akoz ki en Bill in vin devan sa Lasanble, pour nou, pour la premye fwa, i annan en lenpas ant Legzekitiv avek Lezislativ. E menm si Lasanble Nasyonal ti pran en poz pour bann parti konserne al rod konsey, sirtou konsey legal, Lasanble pa ti kapab ariv lo en desizyon ki pou fer. Pour fini kont, Speaker ti anonse ki i ava anons en desizyon pli tar, ki i ti fer apre en meeting Assembly Business Committee oubyen ABC pandan poz dezennen. E dan sesyon apremidi ozordi, Msye De Commarmond ti dir ki zot pou mentenir zot pozisyon. Ti nesesit alors en desizyon Speaker akoz le de kote pa ti kapab ariv lo en konpromi ditou. Speaker Nicolas Prea ti annan sa pour dir. En manm ki'n move pour sa prozedlwa ganny lir en dezyenm fwa e debate, i annan drwa pour move pour retir sa prozedlwa anliny avek Standing Orders 72 e 38(6)(e). Dan nou konteks e dan sa sitiasyon ki nou war nou ladan, Lasanble pou desid lo sa mosyon e put the matter to rest atraver en vot. Mon anvi fer sorti ki bann presedans ki Sizyenm Lasanble in swiv avan pa aplike la dan sa ka. E parey mon'n dir bomaten, sa i en premye ki nou war Sizyenm Lasanble ladan e pe fer fas avek. Alor, vwala rezon mon ruling. Dan en vot ki ti swiv, 11 manm parti US ti siport desizyon Msye De Commarmond pour tir sa prozedlwa devan Lasanble Nasyonal. 17 manm LDS ti vot kont, ki vedir prozedlwa i reste touzour devan Lasanble. Madanm Clerk. E an koneksyon avek sa menm size, Speaker Nicolas Preat ti permet en sanzman dan travay Lasanble swivan en let irzan ki ti gannyen sorti kot dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan. Msye Ramkalawan in entrodwir en mosyon ki demande ki Lasanble i retir sa regilasyon ki gouvernman in servi pour enplimant sa revizyon saler. E la apre, zot ava diskit prozedlwa ki devan Lasanble. E etandonnen ki lapey travayer i normalman fermen le 10, Speaker in anonse ki Lasanble pou zwenn ankor demen 9 er bomaten. Chairman Lotorite Por in dir ki napa rezon pour Sesel enkyet lo rapor ki gard lakot Letazini in fer sorti lo por Sesel. Sa rapor ki'n pibliye lo sit web enternasyonal World Maritime News i dir ki apartir le 12 Avril sa mwan, gard lakot Letazini pou enpoz kondisyon lo bato ki ekspekte antre Letazini apre ki'n pas Sesel. Dapre sa rapor lo sit enternasyonal World Maritime News, gard lakot Letazini in dir ki Sesel pa en por ki pe mentenir mezir efektiv kont teroris, dapre Kod Sekirite Enternasyonal kont Teroris ki Letazini ti met an fors apre latak le 11 Septanm, International Ship and Port Facility Security, ISPS. Touzour dapre sa rapor, gard lakot Letazini pou apartir le 12 Avril enpoz kondisyon lo bato ki ekspekte antre Letazini e ki'n vizit por Sesel dan son dernyen senk voyaz. Sa i bann mezir sekirite an plis ki pou ganny pran ler sa bato i ariv lo en por Lanmerik. Chairman Lotorite Por Sesel, Paul O'Doul, in dir ki malgre Lotorite Por pe fer son mye pour amelyor sekirite, lenfrastriktir por aktyel ki'n konstri depi 1972, byen avan latak le 11 Septanm 2001, pa permet ki tou regilasyon ISPS i ganny swiv. Nou pa pou kapab, du jour au lendemain, redesign nou por. Akoz sa ki demande ladan, nou pa kapab fer li pour lenstan. Fason ki por in ganny design, enportater i bezwen antre dan nou por, vin tir son kargo dan langar kot sa bann keksoz i ete, kot nou'n mete. Nou pa kapab al konstri en lot landrwa, nou napa, Sesel i pti, nou napa en lot landrwa pour al met son kargo. Son kargo, i bezwen rantre anndan vin tire. E ISPS Code i defann nou fer sa. Nou pa kapab fer li, sansan nou pa pou enport nanryen. Si nou fer sa ki zot, zot dir nou fer, pei i anmare. Bann zofisyel Lotorite Por in zwenn ozordi avek en zofisye Naval Criminal Investigation Service pour diskit fason ki por i kapab kontinyen amelyore e loportinite formasyon pour bann zofisye sekirite lo por. E malgre sa rapor, Msye O'Doul i dir ki Lotorite Por Sesel pou kontinyen travay avek Lanmerik. Nou, nou anvi travay avek bann Ameriken ki nou mitigate sa bann keksoz koumsa, pour ki evantyelman zot pli lenient lo nou, si ou anvi. Me nou'n war, i annan bato Ameriken osi ki ti vini isi en mwan pase. Zot osi, menm zot prop bato i antre parfwa. Chairman O'Doul i dir ki Sesel dezormen pou reste lo sa ki nou kapab apel en blacklist ISPS ziska nouvo devlopman lo por i arive anba proze lagrandisman por. Nou'n fek pran en loan ek EIB pour refer en lasose konpletman nef ki pou pare dan 2 an, probableman 3 an. OK? Sa pe ganny design la konmela. Son design stage i la konmela. E dan sa design, in enkorpore tou bann regleman ISPS. E konsekaman, se zis ler nou a'n fini fer sa, ler nou a'n retir sa fence kot i ete, nou'n remet li kot fodre, la nou a ganny nou sertifika ISPS. Msye O'Doul in azoute ki sa rapor pa ekspekte afekte servis lo por. Nou pou kontinyen resevwar tou bann bato kargo ki pou vini pour nou marsandiz, nou pou kontinyen resevwar zot. Nou pou resevwar tou bann bato de ger etranze. Nou fek resevwar bann Kanadyen sa semenn. Nou resevwar bann Endyen, nou resevwar bann Angle, nou resevwar bann Franse tre souvan, akoz zot, zot pa ganny afekte avek sa. Sa se zis pour bann bato ki antre Lanmerik apre ki in pas dan senk por presedan. Tou resaman, nou ti vwar ki Lepap François ti vizit Lemira Arab Ini, e la Lepap François pou vizit rezyon Losean Endyen le 9 Septanm sa lannen. Me malerezman, Lepap François pa pou kapab vin Sesel. Son vizit prensipal pour Mozanbik avek Madagaskar, e i pou osi al Moris, kot la i ava rankontre lezot dimoun sorti dan Losean Endyen. Pou annan en delegasyon Seselwa ki pou al rankontre Lepap Moris, e lezot dimoun ki anvi partisipe i kapab fer li. Swivan rankont ki Monsenyer Denis Vieux ti asiste Vatikan, ansanm avek lezot levek Losean Endyen, Novanm lannen pase, zot ti envit Lepap François pour vin vizit bann zil Losean Endyen. Sa vizit pou fer le 9 Septanm sa lannen. Son vizit prensipal pour Mozanbik ek Madagaskar, e i pou osi al Moris. Monsenyer Denis Vieux i dir ki malerezman Lepap François pa pou kapab vin Sesel. I difisil pour Lepap pour vin dan tou landrwa. Ler li al dan en pei, i pa vizit tou bann gran lavil. I al dan en landrwa, dimoun vin vwar li. Alor, se en pe parey pour nou, e nou bezwen akeyir sa vizit konman en vizit, non selman konmsi li pe vin get Morisyen, li pa konnen, li pous, li met lezot de kote. Non, se pa sa ditou, en. Li pe vin a Moris pour la CEDEAO, pour les conférences épiscopales de l'océan Indien. E donk, li pe mazin nou tou, e son leker i pros avek nou, li dir nou sa ler nou'n zwenn li an Rom. E mon swete ki annan en bon delegasyon, bann dimoun ki deside par zot menm pour vini, nou pou fer nou mye pour fasilit zot pelerinaz, se en zanr pelerinaz ki nou pe fer. E mon swete bokou ki nou tou, nou resevwar sa vizit Lepap konman en benediksyon pour nou e pour lezot zil de Losean Endyen, e i kapab rapros nou e fer ki nou travay pli byen ansanm. Bann levek pou kapab anmenn en delegasyon avek zot, e Monsenyer Vieux i dir ki zot pou al avek en delegasyon ofisyel ki konpri li menm konman levek, viker zeneral, koordinater lokal ki fer preparasyon a sak fwa ki levek i al asiste CEDEAO, ek de delege ki zot pankor swazir. Lezot dimoun ki anvi partisipe i kapab fer li. An konparezon, zot ganny, dizon, en 30 dimoun ki montre lentere, eski zot pou swazir en serten kantite oubyen tou sa ki vin, i oule vini pou kapab anmennen? Pour le moman, nou pe les sa lib, en. Se sakenn ki pou bezwen pran son responsabilite, ki li, si li oule ale. Me nou, nou pou vwar ki mannyer, an kolaborasyon avek bann lazans vwayaz, ki mannyer nou kapab kekfwa fer en delegasyon avek serten fasilite, avek serten pri en pe redwir. Sa zournen ki Lepap pou pase Moris, i enn ki pou tre sarze. Alor, pou ganny lames dan en landrwa, en gran moniman ki apel Moniman Marie-Reine de la Paix, en pe lo flan lakolin Port-Louis. Alor, sa se en gran lespas. Lepap Jean-Paul II ti vin Moris, se la ki li'n dir lames. Alor, pou fer lames la. Epi, kekfwa, li pou al fer en vizit Père Laval, akoz se lafet Père Laval, le 9 Septanm. Epi, ben, letan li fer, li rankontre en pe serten dimoun, letan in arive pour li retourn Madagaskar. Dimoun ki enterese pour al sa pelerinaz i kapab pran kontak avek levese. En nouvo lasosyasyon non gouvernmantal in formen pour spirityelman ed bann zenn fi avek bann madanm ki ganny afekte par bann fleo sosyal. Sa lasosyasyon i apel Esther Dignity Campaign for Girls and Women. I fer 3 an depi ki Margarita Kilendo in sanz son lavi e in tourn ver legliz. I dir ki aprezan i en kretyen born again e ki in ganny en lapel avek Bondye pour ed bann madanm ek zenn fi. Se pour sa rezon ki in ouver sa lasosyasyon. Esther Dignity Campaign pe target bann zenn fi ek madanm ki dan bann fleo tel ki lalkol, drog e menm prostitisyon. Madanm Kilendo i dir ki se atraver son leksperyans ki pou ed zot. Mon zanmi ek zot, akoz once upon a time, mon ti form par zot. Nou ti ansanm par la, par si par la, pe pran en drink. Me selman mwan, mon en pti pe pli for ki zot, mon kapab sorti. Se sa rezon par deryer ki'n pous mwan. Pour ki si ozordi Bondye in kapab tir mwan kot mon ti ete, i kapab tir zot. Se ki mon pou ale aswar, letan i annan bann aktivite. Si tou le swar ou kapab ganny kanmenm zis en dimoun, zis en madanm, then ou atrap li, ou koz ek li, ou fer li li menm li. Mon pa pou dir li, dir mwan akoz sa. Non, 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 non. Talk to yourself. Ou konpran mwan? Se sa, me selman nou problenm, nou konstrent, se ki nou pa ankor ganny en landrwa pour nou baze. Me selman sa pa pou anpes nou. Madanm Kilendo i dir ki in deza konmans koz avek bann zenn fi ki i konnen dan semen. I deza annan bann lezot lasosyasyon an plas ki fer bann travay avek dimoun ki pas zot letan lo semen ouswa menm ki ganny afekte avek bann fleo sosyal. Ke si lezot landrwa zot pe ekip sa kote fizik, me nou, nou pou pirman lo laspe spirityel, zot gerizon spirityel pour nou main objective. Me mon krwar nou pou bezwen travay ansanm. Nou pa pou mars lo lipye kanmarad, ou pou fer ou bout pour ou, mwan mon pou fer mon bout pour mwan, me selman si i annan okenn landrwa kot nou kapab zwenn ansanm, akoz sa travay ki nou pe fer, i pou donn laglwar Lesenyer, pa pour nou ganny lev anler. O size non zot lasosyasyon, Madanm Kilendo i dir ki in swazir sa non Esther akoz en zistwar dan Labib. Esther i en personnaz dan Labib ki ti servi son pozisyon konman larenn Lapers, ki ozordi nou konn li konman Iran, pour li sov bann Zwif. E Madanm Kilendo i anvi fer parey pour bann madanm ek zenn fi. Swivan lansman progranm Metadone Montagne Posée, bann responsab Lazans pour Prevansyon Labi Drog avek Reabilitasyon, APDAR, in rann en vizit kot prizon pour vwar progre. Pandan zot rankont, zofisye prizon in eksprim zot satisfaksyon avek sa progranm dan prizon. Apard 128 prizonnyen ki pe swiv tretman metadone, i osi annan 10 deteni kot sant detansyon rimann Laveni Bois de Rose ki pe swiv sa progranm zot osi. En touris Tchek in mor apremidi La Digue. Dapre lapolis, sa madanm 70 an ti perdi son lavi an rezilta en aksidan ki ti arive letan i ti pe mont bisiklet Grand Anse. Sa madanm sorti Repiblik Tchek ti ariv Sesel yer ansanm avek son msye e zot ti sipoze kit pei apredmen, sa i Vandredi le 5 Avril. Board Tourizm i dekrir sa Digital Marketing Fair ki zot in organize lo Praslin konman enn ki tre satisfezan. Plizyer lakonpannyen ki ti partisipe e STB pe ankouraz biznes pour swazir opsyon nimerik pour vann zot prodwi e servis, akoz konmela plis viziter i prefere fer rezervasyon lo internet. Restoran Pirogue ti landrwa ki ti'n swazir pour sa lafwar. Plizyer lakonpannyen ti'n rann lapel. Group Victoria Computer Services, VCS, ti pe ganny reprezante par kat son lakonpannyen. VCS IT, li, i deza travay avek en kantite otelye avek restoran, espesyalman avek zot sistenm point of sale ki zot ofer pour sa lendistri. Donk, ozordi nou annan reprezantan la ki la pour ofer bann kliyan Praslin en pti pe plis lenformasyon si zot bezwen lo la, avek pour montre en pti git bann servis ki annan available. Kliyan kot sa lafwar ti plito bann akter dan lendistri tourizm. Cbiznes.com osi ti'n vin montre servis ki zot ofer. E Leroy Lesperance, propriyeter Geoli Charters, ti pas en bon pe letan kot stand sa lakonpannyen. Dan biznes konmela, the next step, mon kapab dir, i vin dan digital menm, tou keksoz internet konmela, tou keksoz i through internet marketing, e basically ou ganny bann kliyan ki pe target ou depi ler i pe vin isi, i pa ankor ariv Sesel. Direkter Digital Marketing kot STB in dekrir partisipasyon konman enn ki tre satisfezan e i ankouraz bann biznes pour met zot prodwi online. Praslin i annan en bon pe tourism businesses e nou osi anvi include zot. E nou ti pe target osi La Digue osi, tou ler nou'n anmenn li Praslin, ki nou kapab pran zot toulede, met zot ansanm. Zis pour nou kapab konn en pe kote zot ete e osi pour montre zot ki deza ki annan available pour zot kapab make use of. Nou kontinyen avek nou bilten, e parey nou'n anonse pli boner, Fondasyon James Michel in lans de konpetisyon pour sansibiliz etidyan lekol lo losean, lekonomi ble avek sanzman klima. Etidyan primer pou kapab partisip avek desen avek tablo lapentir avek tenm Anba Lanmer, Gard Li Vivan, e lo kote segonder zot pou kapab partisip dan konpetisyon ekri avek tenm Lavi Anba Delo pour Dimoun avek Planet. Losean i en sours nouritir enportan pour imen e bann diferan lespes ki viv dan lanmer. I osi en sours reveni pour plizyer fanmir. De plizanpli, lanmer pe vin sal avek bokou salte, i osi annan polisyon delwil dan lanmer, ki en menas pour bann resours ki trouve dan lanmer. Sanzman klima i osi afekte tanperatir lanmer e ede pour blansi koray, e sa i afekte lekosistenm anba lanmer, akoz i annan plizyer lespes ki depan lo koray pour zot manze ek landrwa reste. Avek bi sansibiliz bann etidyan lekol lo lenportans lanmer, Fondasyon James Michel in lans de konpetisyon, enn pour etidyan primer e lot lo nivo segonder. Tenm pour etidyan P1 ziska P6 i Anba Lanmer, Gard Le Vivan. Zot kapab partisip avek desen ek tablo lapentir. Travay pa devret pli gro ki en paz A3 e pa pli pti ki en paz A4. Tenm pour etidyan S1 ziska S5 i Lavi anba delo pour dimoun ek plannet. Sa kategori i en konpetisyon ekri avek en limit 600 a 700 mo. Dat limit pour soumet travay i le 17 Me sa lannen. Sef Egzekitif Fondasyon James Michel, Msye Antoine Onésime, i dir ki atraver sa de konpetisyon, zot oule sansibiliz dimoun lo losean, lekonomi ble ek sanzman klima. Nou anvi bann zanfan i servi zot lespri kreatif pour zot dir nou ki mannyer zot vwar losean, ki zot panse lo sa ki bezwen ganny fer pour kontinyen annan sa losean e pour ki i reste soutenab pour kontinyen siport lavi lo later, akoz losean i sa ki nou apel nou life supporting system. San losean pou napa lavi lo later. I nou sours protein, i nou sours loksizenn, e i sours en kantite bann keksoz ki nou servi, par egzanp bann latizann, se losean ki donn nou sa bann keksoz. Alor pour nou, i tre, tre, tre enportan ki nou sansibiliz dimoun lo proteksyon ek konservasyon losean, pour ki nou annan en losean ki an bonn sante, pour nou kapab zwir bann benefis de fason ki soutenab. Bann travay ki sorti pli byen i ganny selekte pour ganny mete a laporte piblik an Zen sa lannen. Nou pou fer en lekspozisyon kot nou pou montre sa bann travay, kot dimoun pou kapab vin vwar sa bann travay. Probableman sa pou ganny fer isi menm kot batiman Espace. Apre osi, nou pou servi li dan nou bann travay sansibilizasyon ki nou fer atraver internet. Kot sa, nou pou annan en pli gran lodyans enternasyonal. Dan bann lekol, i annan klib lanvironnman kot zanfan i partisipe e angaz zot dan bann aktivite proteksyon. Me eski Fondasyon James Michel i annan plan travay ek lekol pour entrodwir en klib lekonomi ble? Par lepase, nou'n travay avek bann lekol, serten bann klib lanvironnman, etsetera, nou'n siport zot. Me selman nou osi nou annan nou plan, petet alavenir, i en keksoz ki nou kapab konsidere pour annan nou klib, nou osi. Me selman si zis pour lekonomi ble, sa i en keksoz ki nou ava vwar, akoz letan nou pe koz lekonomi ble, parey mon'n dir, i konekte avek sanzman klima, i konekte avek lezot keksoz ki lanvironnman, proteksyon lanvironnman zeneral, ki sa osi nou bezwen konsidere. Pri pour bann ganyan pankor finalize, me Msye Onésime i dir ki sa bann rekonpans pou dan laspe edikasyonnel. Touzour an sa ki konsern bann lespes anba lanmer, in annan ankor en lot dekouver ase rar ki'n ganny fer ozordi. Sa fwa si, se ti en diferan kalite reken ki personn pa ni menm kapab idantifye son lespes. Enn nou lekip ti al vwar sa nouvo dekouvert bomaten. I fer premye fwa ki Msye Baralon, ki abitye lapes dan labe Anse La Mouche, i vwar sa kalite reken. En reken 76 santimet ki tou blan, ki ou menm kapab vwar son laser anba son lapo. Sa reken i kapab ganny konsidere konman en reken ki parsyelman albinos, ki bann syantis i servi term leucistic pour dekrir li. Dapre resers, normalman en reken ki konpletman albinos, son lizye i mov ouswa rouz. Me pour enn ki leucistic, son lizye pa ganny afekte par sa kondisyon, ki vedir zis son lapo ki ganny afekte. Zisteman, Msye Baralon i dir ki lizye sa reken ti ble letan i ti fek tir li dan lasenn kot i ti'n pri yer bomaten, e se ti apre ki ti'n met li dan dip kot li, ki son lizye ti sanz kouler pour vin gri. Mon'n war li pri dan lasenn krevis, ler mon leve, apre mon war reken. Zanmen mon'n war en reken blan koumsa, ek lizye ble. Mon dir premye fwa mon war en reken blan koumsa, mon anmenn ater, mon dir demande kalite reken. Prezan mon demann Msye Rasoul, Msye Rasoul i dir mwan zanmen in deza war kalite reken osi. Premye fwa mon war mwan osi en reken koumsa, kot mon fer resers lo reken, deza mon pa deza war kalite reken. I pa fer premye dekouvert ki Msye Baralon i fer dan labe Anse La Mouche. Nou a rapel ki 3 an pase, ti osi annan en reken gro latet ki ti vin ganny piti obor lakot ki ti'n pri dan sa menm lasenn. E Msye Baralon ti osi telefonn zofisye kot Fondasyon Green Island dan pe esey idantifye ki lespes reken i ete. I annan reken en pe parey, zot apel sa bobo pip. En pe parey li, selman i pli gri, pli for, enn i tro blan. I fer dezyenm lespes ase drol ki ganny dekouver depi sa semenn in konmanse, me ou ava agree avek mwan ki sa enn ki la obor mwan, sa enn i en vre pwason davril ki'n an retar. Portre sa reken ansanm avek son bann detay in ganny anvoye kot bann zofisye pli spesyalize pour idantifye sa kalite reken. Antretan, Msye Baralon, li, i dir i pa pou les sa sans pase pour fer li en bon satini reken avek sa laser ki byen rar. SBC i oule enform oditer Radio Sesel ki pou annan lenteripsyon dan son transmisyon Zedi le 4 Avril, sa i demen, apartir 1h30 apremidi ziska ver 6h diswar. Sa i neseser pour ki nou bann enzenyer i fer bann travay enportan lo servis Radio Sesel. Sa lenteripsyon pou afekte tou servis Radio Sesel, setadir radyo lo 1368 kilohertz, Radio Sesel lo DTT, lo laplikasyon radyo e internet. Anplis ki sa, nou bann enzenyer pou osi fer travay maintenance lo son emeter Paradise FM lo Praslin ant 10h30 a 11h30 bomaten. An rezilta, sa servis Paradise FM lo 100.8 pou ganny afekte dan rezyon Baie Ste Anne, Praslin, La Digue e North East Point. SBC i remersi ou pour konprenezon e sipor kontinyel. E sa reportaz Brunei osi anmenn nou lafen nou bilten. Annou vwar bann gran tit avan ki nou kite. Lasanble Nasyonal in vot kont en mosyon gouvernman pour tir prozedlwa lo revizyon saler travayer sekter piblik devan Lasanble Nasyonal. Tyermenn Lotorite Por in dir ki napa rezon pour Sesel enkyet lo rapor ki gard lakot Letazini in fer sorti lo ki Sesel pa en por ki pe mentenir bann mezir efektiv kont teroris. Lepap François pou vizit zil Losean Endyen sa lannen e pou annan en delegasyon Seselwa ki pou kapab al rankontre li Moris ansanm avek Monsenyer Denis Vieux. Lotorite Lasante Mozanbik in konmans en kanpanny vaksinasyon kont kolera. Vwala pour ki'n swiv sa enn bilten. Mersi. Ziska laprosenn fwa.